Hidayet. Ya sen ne cimri bir adam çıktın ya. Ha? O göl manzaralı ofisi bırakıp buraya mı taşındın sen şimdi? Hep senin kıyafetin de öyle ya. Ha? Sünnet düğünü falan mı var? Nurbanu'yla Ali evleniyor ya, onun için şey ettiydim. Ya kes. Tamam. Ne düğünü? Benden izin aldın mı sen? Yapacak bir sürü işim var. Bana bak. Şimdi konuşacaklarımız ikimizin arasında kalacak. Eğer ben bunları bir başkasından duyarsam var ya... senin o dilini keserim. Sizi dinliyorum Halil ağa. Tabii arada ofise uğramak lazım. Şimdi ben bu Canan'ı boşarsam ne kurtarabilirim? Ha? Aklına ne gelirse. Ev, araba, traktör, bisiklet, kümes, ev, arsa. Ha? Ne? Yani siz birbirini çok seven, birbirine çok yakışan çiftsiniz. Emin misin sen Halil ağa? Ya kes. Saçmalama. Avukatlığı bırakıp ilişki terapistliğine mi başladın? Aptal aptal konuşma benim karşımda. Bana bak. Hemen bir liste yapıyorsun. Ne kaçırabilirsem kaçıracağım. Sonra da ben buradan kaçacağım. Ne toplarsan ondan sana %5, tamam mı? %5 biraz az değil mi Halil ağa? Çakalıydı o benim. Doğru söylüyorsun. %5,5. Hemen bekliyorum listeyi, ona göre çalış başla. Siz düğüne gelecek misiniz? Gelmez olur muyum ya? O ne biçim saçma soru? Halay başıyım ben o düğünde. Ya kes! Ne düğünü, ne saçmalıyorsun? Hadi bir an önce çalışmaya başla, bekliyorum. Gülümser. Ben gidiyorum. Kaçıyorum buralardan. Eğrilerden, Isparta'dan, senin izin olan her yerden kaçıyorum Gülümser. Bazen düşünüyorum biliyor musun Gülümser? Acaba diyorum, yani sen de beni sevseydin nasıl olurdu diye. Güzel olur. Güzel olurdu. Ama işte insan sevmeyince de sevmiyor, bunu da biliyorum. Bak mesela, ben Canan'ı sevmedim. Sevemedim. Çok zulmettim sana. Çok. Beni affet desem affetmeyeceğini biliyorum. Hakkını helal et desem onu da diyemem. Senin burada ne işin var be? Hangi yüzle geliyorsun? İşe yaramaz. O kadar para verdim sana, bir halta yaramadın. Canan, beni bir dinlerseniz. Ne dinleyeceğim ben seni be? Faydasız. Kocama da söyleyeceğim. Hayatım bak böyleyken böyle, al bizim paramızı geri diyeceğim. Canan Hanım, kocanız sabah malınızı, mülkünüzü almak için Hidayet Bey'le pazarlık yapıyordu. Kendi kulaklarımla duydum. Yani üzgünüm bunu söylediğim için size ama durum böyle. Ben niye inanayım ki sana? Karşılıksız Sevenler Kulübü'nün daimi üyesi olarak ben üstüme düşeni yapıyorum. Bundan sonrası size kalmış. İyi günler. Bana bunu yapmayacaktın Halil. Ben seni ne kadar çok sevdim. Allah'a ısmarladık Gülümser. Allah'a ısmarladık. Bana mı selektör yapıyor bunlar ya? Sağa çekin lütfen. Yanaş dur. Hayırdır memur bey, ehliyet ruhsat mı? Hakkınızda ihbar var Ali Bey.
Anlamadım. Araçtan inin lütfen Ali Bey. Lütfen. Hayırdır memur bey, suçum nedir? Hakkınızda ihbar var Ali Bey. İhbar mı? Ne ihbarı? Mehmet Akyaz'ın kaybolması ve olası bir cinayet şüphesi. Alın Ali Bey'i lütfen ekip otosuna. Buyurun Ali Bey. Alın. İfadesini aldıktan sonra nezarete alalım Ali Bey'i. Bir dakika. İfade mi? O zaman ben avukatımla görüşmek istiyorum. Hidayet Yılmaz. Tabii ki Ali Bey. Buyurun alın. Kızım, avukat Hidayet Yılmaz'ı çağır bana. Anlaşıldı komiserim. Kim ihbar etti beni?